ASDC, KSA, lapen KNCA asong atum Samson Singh ingti Amir Biria thingno along kachisong asai kedengpon. Jang mipo ni phai krehini durmiani porphai cap apor malom ASDC TDP amaipu Chandrakanta terangpen Japon linsi kachisong asai kedengpon. Bangso kachisong lake eco sensitive animal corridor Kaziranga along nangki biji puke nitum kroy kre. Lason thopsi non hejong Meghalaya pen Assam Gulf angbong kachingki give and take policy nitum kroy kre. Lapen Armed Force Special Power Act non amat Hill District mate Karbi Anglong pen withdraw nangji pusi hang tarampon. La athak ke jongpon sonthom alamaputhak Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sharma lapen India Home Minister Amit Shah aphan panongsi Karbi Anglong DC aphan pinpuralo pajirpon. Difupen Surajit Shetty TK News. Empowered the armed force to conduct raids and arrest people without any arrest warrant. Because of this number of innocent people got used to be tortured and arrested. There were several instances of violation of human rights. The recent action of the central government in partial withdrawal of this act from operation cannot be termed as historic. Rather, this can be called as half-hearted, as only partial withdrawal of the act was done. Alam the bangke jasemet non het Karbi Anglong lapen di Mahaso lapen West Karbi Anglong pani si burning issue ason bang derlo si tongsilo pe mesin nilitum ASDC KSA lapen KNCA hin penilitum disia dhorna claim nang koklo sarkar bhan pachini nang koklo jasemet bangke litum autonomous state nang hangbom non an arta ningkan thongker flip follow te bon hitame ilitum Karbi Anglong lapen di Mahaso lapen West Karbi Anglong arat kar inai autonomous state aputakin non an hitame ang litum hitame la ana kachesong hele kaman kachesong ta ilitum teglong lo lapen democratic keli rathur pa kachesong ta ilitum teglong lo sita non an hitame successive government kedam tanga government non an BJP government hitame alang litum abutai election manifesto punoi lapen vision document along punoi BJP hitame alang tum abutai tin election hitame alang tum kai mata rar phan che chakwer ta teglong non an hitame alang litum kechari ningkan nerkep sirkep pleng elo sita non an hita Karbi Anglong lapen dima haso lapen West Karbi Anglong arat kar inai ahem prek 244A Indian Constitution la bangso bangke nonata implement mate pichun jelang athela bangke ASDC leka chechaka aisu gali lake langnam pronte BJP da agenda son mandelo dosi BJP da agenda mandelo pronte noputa pisila bangke election aphanchor bang nonga cheklang daklo lasi Karbi Anglong arat dak manghuya lamve lasso kaddo kowe hemprek aisu bang ke divert je aphan kaprega hin ke ponde ji afan sinon ke bori kaprega prega isu mukha bangalo isi bangke Karbi Anglong lapen di Meghalaya yang bang laso border issue mukha lasi nilitum pura ke border ke la bangke block 1 block 2 pu concept ka velo nongke hala sohur 1951 ahur si la bangke ilitum la bangke Karbi Anglong phanang somjai lo la bangke nongke block 1 block 2 concept ka velo dake block cap do sir cap do dake bangke development block pu do jatdo sitala so bangke non het Assam government lapen Meghalaya yang bong alang itu misi cerai lo pusipulo seno an hitame thandak delang long krehini pen long throk bangke tang lo pulo sta long throk bang kodak lo nei ilitum apang lasen ilitum chuning rilo la bangke tongsilo pen jasemera bangke lapen Meghalaya lapen Karbi Anglong a border aisu bangke la bangke avedet nangji pavedet nangji politicalize ledet nangji la bangke jasemera bangke constitutional boundary la bangke aprang te 1951 ateng pen sila bangke ilitum Karbi Anglong phanang hojai paminai pusin ilitum pulo isi bangke eco sensitive zone the semet la bangke aprang ASDC 1986 lang we ko hitamet 44 square kilometer ha menangan hitam lang kacarai phan bori lo Kajironga hal suhutan ilitum ASDC sarkar bang chidlo bang pusin ilitum chedan lo sarkar hin permasi council pen lama hal suhu bangke stop check lo sa non bangke theglang lo eco sensitive mun Jun puamen pen Karbi Anglong jasember bangke soceng denta la pen duar bagore homostisi efek lo pulong tada bangke ili tuma bangke Karbi atum pulong te izutang elam iki pendang lo kaddo kowe kereng iji kaddo kowe hitamel la bangke ili tuma bangke nature pen inglong pen itung inglong sobinong lasin hill stripe pusi pulo lasi ili tuma bangke iko sensitive zone nanggibi dakteke bong kruyaroy nanggibi Tiger project tang ho pinila puson ho lahai bangke ilitum ke cecak ce la pen ilitum ce songpon verji la pen ningthelo la pen ilitum deman lo la bangke tongsilo pen la bangke ci withdraw je fan ilitum hin pen hitame ya je hin pen ilitum isia demand pilo
lapen ke thoma bangke jasemet non lo lapen kaddo go belo bangke permission pidak dipulunge permission ang pipe ni pho phrang ben lo se peda peda police tum pen ilitum lam che khlai lo ko pepolo disi bang kon do da ke pu min bangke da ke Karbianglong district pulo te disi pulo te da dipulong si dolo la se civil administration la ko peposi long ni long thomang long ke permission pi ko pi polo pu lama se ni tum mang ke duji pulo dokok lo la se alang tumi da sang tanang bi thek the lo atheni li tum ke pukolo ezisi ke dam tang ka che songa furgi mo lang thapu ni li tum ka prega song tum song lo ke che bong ke chok ke che theng tum democratic rat pen chingwa chingsai pen sila hai bang ke sarkar phan rara ja kong pen sarkar phan ise pressure ki pi lahalo ni li tum ka che song autonomous tera putha ka che song ke la si lahalo ja semer bang ke pini ni li tum memorandum bang ke ni li tum Himonto Biswa Sarma Assam Chief Minister pensi pelelo la nilidoma demana puthak chiwidru pendang lo kaddo go wet nage kroya puthak la penisi bangke India government Amit Shah ke hai alangli Home Minister of India government alangli phanta nilitum memorandum through DC pensi nilitum perelo la senon have nilitum memorandum ta pierlo jalo la senang litum phanita me memorandum pak bangke nalitum chonghong cholo pulutong te nalitum long ekbo long Armed Force Special Power Act 1958 halabang sobang ke fere mimi aprange Assam long awe pusipulo lasi 1972 anikan pensidak assembly long hitame adopt that daga bangke Disturbed Area Act lapen Armed Force Special Power Act bangke pedobom lo sitan non hedjong BJP government hin pen pulo North East bangke kangsam wantang lo Karbianglong hitame ingsamri lo no bangke amon kangsam mon san wangtang lo busi chipindak lo social media pendang kaddo go bisa theklong lo la bangke non hedjong central government la pen Assam government him pen isia polician lo la bangke Assam la bangke district inkorat ke thom re phlido la song bong pen Sirkeba district including Karbianglong Dima Hasao la pen West Karbianglong la district ke thom pen aphan hitame la bangke Armed Force Special Power Act bangke uthai the pusirang tum bangke teng thiblo puthiblo la sila so bangka region ko pilo kupia putha karja pensi kupia lam the pensi la daka bangke Armed Force Special Power Act no puta pedo kaprega along hitame uthai lo Sirkema membeda ke thong bong ni tum bangke inglong ara so bangke nang ke langram athe ilitum da ka bangke kache song pulong te ilitum bangke non ASDC ain ben hele ka man kache song to war bangke jut alo isi yang dengan ke tante da ka bangke peace dolo insamjin lo pusipulo nili tum ASDC tum kala ke democratic isi rat thurpa kache song lo democratic isi tum kache song pon mo milang la sila so bangke ta semet non la bang so bangke nili tum puro la bangke tong selo pen la bangke Assam government pen la bangke non Armed Force Special Power Act especially da hills area ne akaprek Assam along ri pudam de ta da hills area bangke no bangke insamdem sidu la sona hud bangke alang litum la so ke claim bangke nili tum chadon dum de madang te la puson ma non election bang bom hud la hai bangke the semet law and order police army joined kanang pachenek panako puthot power ke bang ya phanto la so isia suggestion ma matre isia suggest ma matre isia conspiracy ma lasi nilitum arjuing tung lasi ning thelo la penis demano nilitum pini dhorna long nilitum dak dipudolo hamren long da dolo la penako Nilip MSC constituency ke parlo number har phangchorong all party hills leader conference mate thihek pen APHLC asongatum pen kangdang mai kangnipon labangso amailong mai phu semson teron pen si mai charipon lapen chunbang kamson phangcho pen si central pen kewang alohi sarpo tumaphan alohi pachinipon porphai krehini apor malompen mai pangchengpon si APHLC asongaphan ning kachethe number polling station lakhain ko retroxy har phangcho arong along APHLC asongatum kangdangamai kangnialong ing tangkring pen APHLC atobon ke Japon labangso amailong APHLC maipu JI Kathar Vice President Rajesh Tiso Organizing Secretary Kursing Timung Women Wings Secretary Rita Kramsapi Robinson Thangcho member lapen Central Committee member atum chetongdun lapen alang litum pen 6 schedule aputhak jumesen alam the jaipon si APHLC kangdangamai kangnialong kachetong arat doan aphan amek paprangponlo Nilip Yudwing Vice President Regon Thangcho Secretary Darwin Teron Nilip Women Wings President Regina Rongpipi Secretary Serdihun Katharpi Number Polling Booth Committee Maipu Samson Teron Chunbang Kamson Phangcho Dun Maipu Jacksing Teron alang litum pen ingsamjin pen mai pajut ponlo Chuki hola pen Philip Tiso TK News
a constituent assembly debates along dak si do etlo Samson Singh kiamen ta dak do hala sohot kulodhor choliha hala constituent assembly along lake ha Delhi constituent assembly ibupen setame itum mai meeting dunang ji lasi isi asar lamthe arjuponta. Behind every successful man there is a woman, and behind every successful woman there are more women. Pinso along akai along inut dodolo achor asomar dolo ahem chilang lo lapen arlo su asong atum ki Japon kachi song tip along arlo somar asong atum arlo somar adon tin pet edon doni lapu dodon pene chi song dun pamelo ponte bangso hem prek hang ilitum long da prangji prima Mahatma Gandhi talason sigipu. If women are discriminated from home to outside in the field of religion, politics, economics, socio, cultural, historical, then India will never attain salvation. Bangso alam arling alam penke Mahatma Gandhi hemprek alang li national movement alang li ke hang bomahud alang li sarnam thepen alang li ponlo jong si arlu somara tumapanta Thoroma long tapadun long le, loka Charlie long tapadun long le, politics long tapadun long le. Bulo tangte kitjok amasi India ke long le. India kalilo ilitum adet ke non karbi ang long east west di bahasau ke. Kivir long donatum rabatum sang marliatum katuka ve kithe kidi. Hitoy moy ko bobi sarisu amar adivasi bhai bhoni aro uncle auntie grandfather, grandmother, ya june adivasi bilak ahise apunar dukor 17th century homoyot apunar dukor ST status pai gol kintu aji apunar dukor OBC hoy gol kio bhag hodai bhagot থাকিব নালাগে আমি একতা থাকিব লাগে হয় নে নহয় হয় ইলিটো কারবি Inlong akai, Tuki Naga Rengma, Mizu Paite, Siam Changma, Rengma, Adivasi, Boro, Ilitum, Katuk Ilitum, non Ikrang, Abang Nampo. Lasinili, Chuning Ritikang, Romila, Rani, Brahma, Abhan, Chitong Damsinang, Women Wing, Akit Hekiding, along Tin Pen, President Secretary, Ilitum, Romila, Rani, Brahma, Getisar. Alang ni Khan, Chitong Dam Itsinang, alang ni Borokai, lasi alang ni ilitum aphan, kopini ng pinghadun po, lasi ilitum dam nangi, Chitong Dam nangzi. La so arong number kopi rong pumiyong arpang chorong. Prang na batay si nili Dr. Warang Bong miti ng dolo nili 24 plus along ke dohut lapen non abang ke munit tumen cing kilong le sidhat pulapu Jepang nu from ke cing kilong le der lang po lang litu ju cini ne der amasi ko BJP aphan vote pi dun rong lo hai amahala long recap ka cho jor ke rap dun thurong lo jo vote ki pi pen jo si la sini tumpi ni na than lo la council election non ke do po la ke jong si BJP Congress tum pe hai thurong lo te la ke hala long recap kacho jor ke kachi kroi dun pu ang thek si chepe klang dun rong po la si long recap kacho jor ke ili che kroi dun ang ni la por la si national party tum BJP Congress tum han ke la ke asap ta pinang ne lo ni tum APHLC tum ke la hello inglong arat tum phan an ni tum lang vek ji la pen la Adivasi atum ta alang litum ta duk pik lah tum ta tribal pinak pose alang litum manta lang ponji pun ni tu mata lapen itum six schedule ateng pen constitution ateng pen si dak claim pek po ke claim ji anta lapen voter list kaselam election kapedo alota ni tum election hailo te election hai heti ke claim long ledet ke election hailo te claim po lapen ke itum ke atum phan karbi le inglong arat atum phan ke itum rai vik po lahelo kape klang le tunge ason ka preke ni tunge nono ma ke than un detail ke rong so da buji jade ji kon se claim yi ma ke
Ita nang pe hai lo te tu claim po ke thek lor lo. Pen non tum ning ke oyalam lo ison ke 1933 pen aning kan pen ta hala autonomous district ke hang huta Samson Singh ing tia phan election batai ni ke perem ta dharmo lam si van lo la pen election hala sut council long det pen ta la schedule ka pi phuk kam si claim thurong lo long le ke long tang patta anta karbia ron pen ke long tang patta anta che than thu lap lo hala bang so ning kan 1953 July 21 arni la son si than lap lo ke la si hala sohota la dharmo alam si wan la pen ke non 1969 hut autonomous hill state ke long hota ilitum autonomous hill state ta reject det lo ka reject ta la ta dharmo alam si wan le lo Christian ato makam pusi pulo la pen non ta ilitum autonomous district la pen autonomous state ke long po PHLC yong si ke high lo pole ke long po la ke lama si la ka pe long le de ya ban si non ta la BJP RSS bongo se na tum dharmo alam si aku wan thule lo la pen pinita dharmo alam si haladak government boys school field along had di phu bhari a meeting do tang le lo la pen la bang so meeting ke do ke alam ke thang da li lo la BJP Congress tum highway nangji pe high pen hala ke chia tom phan long ri kep ka chu jor la pen ke chia tom phan sakori ki pi long le pata ki pi la anta ka pi thir akam si ke pini a meeting ta do tang le lo la ke ako dharmo alam si ako la tum en tang le lo la ke labang so dharmo alam ke en ver ke ilitum inglong arat tum hane ki vir lo la pot la ke Christian chothali ke phoji ke la abana rona tum ta ke pho po tum lo athme RSS tum ke bang ST go back pusipu ST bune schedule tribe go back pusipu ala schedule tribe more the bat pus hala tunge kipu la posila inglonga rata tum anke adhormo jat aling tame alang litum phan ke la RSS bongo sena BJP tum tu ke la ke lang lelo kapi virya phan lok si claim pek po la sini tum alang litum la so dharmo alam ki pudam thu la pen ST phan mordabat pugepu la RSS BJP bongo sena tun ki puke ni tum condemn lo Piniyar ni tum ladak number ahawara long nilip constituency long ki wangke ladak inglong akhai doan sedami ladak karbi kuki nagareng mami zupaite boro angton pen ilitum ning sinang po lapen ilitum kachisonga bang ilitum chisong pamenang po athema ladak ilitum along rilong pat example kajeronga penchinglok singhasan penchinglok long nit ahawar an ladak long ri kacho Georgia phansi non birta arlo ardopen arjudun long lasi ilitum aphan ke long ri long pat kacho Georgia phansi pinyarni KNLF KPLT UPDS kaduka we phan pini alak alak pini asuri asuri alak alak pini ke rodlo lapen ke dhoroma lam penchinglok kaduka we inglong akhai phan ilitum 6 schedule areas itum kangbulo pulasi pinyarni ladake 6 schedule pangtang nangji lapen emithang long ri long pat ilitum arise do itum kachelong nai a justice arise ititum chesong nangji pusi ilitum aphan Dr. Bhimrao Ambedkar sitam ithan lo alang itum han ithan lo educate agitate and organize mithang ka Charlie pen ilitum rat phan cherok to amai pedopik nangi lapenan pars tami ilitum organize rong so rada so inglong so kuki nagareng mami zupaite adivasi kado we khais tami tum ning si do nangji la organize pik nangji rong atok rong anuans tami rat phan than nampik nangji mithang long ri long pat kila dake majok tanang do dunong le inglong khai ang si do long choji wot ta jog long choji lapen ke litum election ta thurlong choji la son si litum arondo tangso aron ke litum pan Dr. Bhimrao Ambedkar itum han ithan pithit lo JJM Nichols Roy ka ithan thit lo la si litum anutins ta phere nang ne anutins ta mi itum mithang jakong itum chahang nang lapen itum do or die itum hook or crook itum chisong nang ji pinyar ni pilo Dr. Tuliram Ronghang po men ka chilong pinyar alangli 10,434 square kilometer long le chet ta keng sang han pi pe puan bukaning je pen pini alam pen pini practical bang alangli chojorden lo chojorden na posi pini arlo song nuhan tangka kiron alam lahay do tanglo dasi ilitum anutins tami riso uporjang samar sarpimar kadto kawis tami tum chisong lunak lapen wang lunak nampora puling long si PHLC pen cheng si mai pedo polo pemat polo ini pedo cheng sita ongdung rara tunang ci tong dulu kongres pen dan ci tong dulu lapen BJP pen dan ci tong dulu la si
ke damtang MLA election ho dak ke kongres si kahai dibu sita hala suhut kongres aphan dak ke phai lab thidu hala suhut bangke doktor numol mil phat pare nagi roton ni phat phai nagi pola sita labang so lam ke wan ke jasemet ke KSA atum bensi labang so lam wan asi KSA phan ni selam ni pungtung hai doktor numol mumin kitul ceng an kan hut ku piposi numol mumin phan parem nangji kleng duning ti phan phai nangji ku pidel la bangke la solam the bangar jubi me khaya KSA to phat ni seta chu ke dam tang MLA election hul bangke akali le sidak nili barat phan alang tum camping wang lo la solam than lo numol mumin parem nangji roton ki phan phai nangji po lam pena po rada tum kachini ni pena posi hok lo bon pusi aja ka KSA atum malam kroisi jasemera bangke kongres phan wood bisi bahai lo lasi non dak nambor rat tuma chini lo lule lo de reset salu dona bangke chini lo karbia khaida kisung thektik lo karbia long le non bang nang thilab lo karbia tum sakuri ta long le lab lo contract ta long le lab lo election butta non bangke bang khaisi nang ke jok ong munak lo lapen election bang sinang thudung re lo lasi council sita council sita non bangke ang tam nang ke bang tum sinang cerai lap si council long non ang parke CM singa si plang po lanang deng si ke dulu po bangke karbiang long arat lapen ladak nili barat lapen non dak nambol area long ke tu apuling tum ata chini pa me kalo la salama ge lasi ke dam tang kongres lapen BJP phan vut pilo ta non bang pipilo la bang thek lor la pini la bang so mai ben si thek dak lapen alang tum ahok EPHLC phan si pahai vek nang po EPHLC phan pahai si council long toy du si hala kongres atum ningkan troksi kep ke klema he lapen hala BJP atum high court order litum case pilo paragraph 2 sub paragraph 7 ateng pen council phan votalis bang khai phan in than et nagi la su puthak votalis akimi selam nagi pu ke kongres lapen nona BJP atum ke klema he apu thak bang ke